Tervitus! Olen Raido Puust ja selles Autodesk Revit tarkvara videos ma sooviksin ühelt poolt meenutada ja teiselt poolt näidata ka ühte lisavõimalust, kuidas Reviti tarkvaras olevaid spetsifikatsioone saab üle kanda Exceli formaati või siis Exceli tarkvaraga avatavaks. Revit tarkvarasse on sisse ehitatud viis, et juhul kui me oleme avanud ühe spetsifikatsiooni vaate, siis ma saan R-tähe alt valida Export, seejärel Reports ja Schedule. Klik sellel, saan ma valida asukoha, kuhu ma soovin salvestada antud spetsifikatsiooni. Paneme tähele seda, et tegemist on tekstifailiga või siis CSV-tüüpi tabeliga. Klikin Save, saan valida parameetrite eraldusmärgi, kasutan vaikimisi ja seejärel OK. Kui ma lähen nüüd Excelisse ja võtan File, Open ja kasutan filtrina, et ma soovin näha kõiki faile, All Files, siis ma näen, et tõepoolest see tekstifail on mul siin olemas. Klikin Open, nõustun vaikimisi seadetega, klikin Finish ja see sama tabel on nüüd mul ka Excelis. Kuid on ka visuaalsemaid võimalusi ja selleks me kasutame Revit tarkvaral tehtud erinevaid äppe. Need äppid on paljuski leitavad jällegi Revit tarkvaras oleva keskse keskkonna Exchange Apps vahendusel. Klik Exchange Apps peal avab mul veebilehe, kus ma saan otsida näiteks Schedule Sync, kuna ma tean, et antud app, mis mind huvitab, kannab just seda nimetust. Aga oleksin võinud piirduda ka Schedule nimetusega. Siin ma näen Schedule Sync nimelist tasuta olevat appi ja mul on võimalik see alla laadida ja seejärel enda Revit tarkvarale see külga pookida. Peale installeerimist on mul Revit tarkvaras lisapaan nimetusega PIM Code Suites ja siit ma leian kaks töövahendit. On Schedule Export ja Excel Input. Esmalt vaatame Schedule Export töövahendit. Klik sellel. Avanevas dialoogis saan ma seejärel valida, millise kategooria alla kuuluvad spetsi ma soovin eksportida. Minul on hetkel kategooriad kaks tükki, on Walls ja on Parts. See, mida ma siin taustal näen, kuulub siis kategooria alla Parts, nii et valin Parts. Seejärel saan keskmises veerus valida need parameetrid, mida ma soovin sinna Excelisse üle kanda. Valin näiteks kõik väljad ja seejärel klikin vastavat nuppu. Browse nuppu abil saan ma valida, kuhu ma selle faili salvestan. Klikin Save ja seejärel saan ma klikkida näiteks Preview nupul, et näha, millisel kujul info hetkel välja saadetakse. Sulgen selle eelvaate. Ja nüüd võin juba klikkida nupul Export. Mulle kuvatakse teade Schedule Sync ja Export Excel File Succeeded. Klikin OK. Ja seejärel lähen uuesti Excelisse. Klikin File, Open ja avan vastava Exceli faili Part Material Takeoff. Klikin Open. Ma näen, et minu eksportitud spets on hetkel märksa ilusamani vormindat küljendatud, kui võrrelda seda eelneva variandiga, mis Reviti tarkvaras on sisse ehitatud. Sellel pluginal on aga teine võimalus ka. Nimelt on mul võimalik osasid parameetreid muuta läbi Exceli tabeli. Ma sulgen selle Exceli faili ja seejärel sulgen ka Export Schedule dialoogi Cancel. Võtan lahti nüüd Wall Schedule spetsifikatsiooni ja võtan siia kõrvale ka korraks 3D vaate. Properties aknas Parts Visibility. Ma võtan uuesti Show Original. Valin seina ja seejärel oletame, et Properties aknas Comments reale kirjutan näiteks Fibosein. Klikin Apply. Nüüd seejärel avan uuesti Wall Schedule spetsifikatsiooni ja oletame, et ma soovin näha seda kommentaari ka nüüd selles spetsis. Valin vastava välja Comments. Klikin Add ja seejärel OK. Ma näen kommentaari nüüd siin spetsis. Lähen uuesti nüüd PIM Code Suites peale ja eksportin nüüd selle tabeli Schedule Export. Seekord on spetsifikatsiooniks Wall Schedule. Valin kõik väljad eksportimiseks. Näitan ära Browse nupu abil, kuhu ma soovin selle salvestada, mis on faili nimetus, klikin Save. Kui eksport õnnestub, kuvatakse mul jällegi Schedule Sync dialog, Succeeded, klikin OK ja seejärel sulgen selle dialogi Cancel. Nüüd tagasi Excelisse ja võtan File, Open ning avan vastava faili, Wall Schedule, klikin Open. Ma näen, et hetkel on mul siin üks rida ainult, kuid comment sektsioonis ma täiendan seda kirjet näiteks komponentide infoga. Seejärel salvestan selle faili ja sulgen. Nüüd tagasi Revit tarkvaras ja PIM Code Suites paani peal olles saan ma valida Excel Import. Klik sellel töövahendil. Mul on võimalik valida nüüd Exceli fail, kust ma soovin sellesse projekti infot laadida. Klikin Browse, lähen vastavasse kataloogi, valin Wall Schedule Exceli faili, kus ma tegin muudatuse, klikin Open, alumises sektsioonis näen kokkuvõtet ja seejärel Import. Mulle kuvatakse teade, kas ma soovin uuendada Excelist infot enda Reviti mudelis, klikin OK ja seejärel näen teadet, kas import õnnestus, klikin OK ja seejärel sulgen dialoogi Canceliga. Paneme tähele, et comment sektsioonis on nüüd see lisainfo ka nähtav, mille ma lisasin Exceli vahendusel. Kui ma sulgen selle spetsi ja valin oma seina, siis Properties aken näitab mulle ka comment sektsioonis lisainfot. Loomulikult ei saa ma läbi selle appi või töövahendi importida sellised parameetrid, mis on arvutuslikud, kuid just nimelt sellist lisainfot on väga mugav niiviisi külge panna korraga näiteks paljudele objektidele, komponentidele.